Алыхьыр хэӏэтыкӏащ щыжыпӏэм и дей. Зыгуэрым хэӏэтыкӏа, абы хуэдэкъым, абы пэжыжьэщ ар щыжыпӏэм и дей. Дауэ абы къибгъэкӏыр? Мис ар سبحان الله е нэмэзым тету, рукуам тету жыпӏэр. سبحان ربي العظيم е سبحان ربي الأعلى щыжыпӏэм и дей. Ахэм къибгъэкӏыр, ахэм къибгъэкӏыр пщӏэн хуей фӏы дыдэу. Нэмэзым ущыхэткӏэ, а узыхэтыр зыхэпщӏэн папщӏэ къикӏыр пщӏэн хуей абы. Нтӏэ мис ар щыжытӏэм дей къидгъэкӏыр мис мыхьэра. Япэрауэ, рубубием теухуауэ Алыхьым гъусэхэм хэӏэтыкӏащ жыбоӏэ. Фощӏэ рубубие. Пщӏэӏэ? Хэт къыджиӏэжын рубубие зищӏ? Лэжьыгъэхэмкӏэ бгъэзэкъуэн. Алыхьым и лэжьыгъэхэмкӏэ бгъэзэкъуэнщ. Абы псори къызэригъэщӏар, ерыскъы зэритыр, псэ къызэрыхилъхьэр, зэрыхихыжыр, лэжьыгъэу езым къыбгъэдэкӏхэм теухуауэ бгъэзэкъуэн. Абы теухуауэ абы хуэдэ зэрыщымыӏэм теухуауэ хэпӏэтыкӏын а псоми. Ар къыбогъэкӏ, سبحان. Етӏуанэр, улухием теухуауэ абы гъусэ хуэзыщӏхэм жаӏэм хэпӏэтыкӏын Алыхь Тэхьэлэ. Улухием теухуауэ абы гъусэ хуэзыщӏхэм жаӏэм Алыхьыр хэпӏэтыкӏын. Ещанэр, аль-асма уас-сифатым теухуауэ къемызэгъ емыкӏу жызыӏэхэм хэпӏэтыкӏын Алыхь Тэхьэлэ. Еплӏанэр, Алыхь Тэхьэлэм мы дунейр къыщӏигъэщӏам ӏущыгъэу хэлъым емыкӏу жызыӏэр жызыӏэм и псалъэм хэпӏэтыкӏын Алыхь Тэхьэлэ. Алыхь Тэхьэлэм мы дунейр къыщӏигъэщӏам е мы цӏыхухэр къыщӏигъэщӏам теухуауэ емыкӏу жызыӏэм хэпӏэтыкӏын. Езы Къурӏэнми къыщыкӏуа дэ дыджэгуу къэдгъэщӏакъым мы дунейр жи. Дэ дыджэгуу къэдгъэщӏакъым уафэхэмрэ мы щӏылъэм жи. Етхуанэр Алыхьым къригъэха, къытхуигъэкӏуа диныр, шэриӏэтыр емыкӏу жызыӏэхэм, абы къемызэгъ жызыӏэхэм хэпӏэтыкӏын Алыхь Тэхьэлэ. Ислъам зыгуэр хужыпӏэмэ, ухуэшхыдэмэ, езы Алыхьым ухуэшхыдауэрэ ныкъусаныгъэ дэплъэгъуа хуэдэу къибгъэкӏрэ, мис ахэм хэпӏэтыкӏын. Мис ахэр уи нэгу щӏэту سبحان الله е سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى жыпӏэу щытмэ, мис итӏанэ щыжыпӏара.